Hai bai rok, norok nai tongo Kokborok Kothoma YouTube channel. Phai hwnkhe belai no khwnatok, belai no nangmani kaisa kothoma no twinai chwng salainai. Je Gorur Debota bai Shiv Bhagwan ni. Tai salsa o Gorur Maharaj bo Kailash Porboto thangwi nai je Baba Mahadev ni aro thangwi nai kaisa proshno khlainani nangkha. Hei Baba Mahadev, nwng ani khulumungno yachak di, tai ang nono proshno khlainani muchungo. Tai o proshno hwnkhe obo haino je bwrwi rokni bo manwino je tibrwi nai kusuk kaham khe je bwrwi rok tongthokjagwi nai, tai a bwrwini nukhungo aswk khe je lokhi je khusi khusi khe borokno rang puisa ni watwi khlainai, borokno gwnang khlai rw hwnwi nai je o Gorur Debota je Baba Mahadev no khe bo proshno khlai swngnani nangkha. Tei aphuru khe Baba Mahadev sanani nangkha, "Hei Gorur Dev, nwng je proshno khlaikha hwnkhe kaham khe no khwna di, tai ang kothoma kaisa sawi nai nono busi rwano, tai nwng paya sakno nwng kaham khe kaichomwi khwnai tongnani nangnai. Tamni bagwi hwnkhe nwng je kunu jagao nwng koroui khwnaliya, tai skip khaikha hwnkhe nwng bis nwngmani, bis nwngwi nai bithi nwngma swk wngnai, tai aboni bagwi belai kheno dangerous wngnai. Tai kosa mosa je kothoma rok ta khwnadi, khwnakha hwnkhe pura paya sakeno khwnai buchiwi nadi hwnwi nai je Gorur Dev no sanani nangkha." Tai aphuru kheno Baba Mahadev kothoma sanani nangkha. Bo saka je khoroksa Ram Anand hwnwi nai bumu tongo, tai borok hwichangnwi tonglainani nango bong nukhungo. Tai borok homnino bukhuknwi walai laimang, tai kutuk laimang tonglainani nango, walai suklai bongni poribaro thakya mang. Tai je bihik aswk khe keles khlaio Ram Anand no, aswk khe keles khlaio, tai bihikni keles bai khe tongwi maya bo je suicide khaiya mungsa, tai chuwak rok nwngwi nai bini bokhorokno bo thik khlainai je a pojano teisa heleng rwya mano hwnwi chuwak rok nwngna rok nango. Salsa khe o Ram Anand bo o chinta rokno twiwi nai, bo chinta wngmang wngmang no bo twrwk twrwk himwi thangmang thangmang bolong bagwi himwi thangjagwi nai, bo kaisa nok nugwi rinani nangkha, achukjak bo nugwi rinani nangkha. A jorao amoni wngkha top khlai tongnani nango. Tai hakhe o Ram Anand bono nugwi ri hwnkhe no bini top paigra thang hwnwi nai bo naisingwi tongnani nangkha. Tai o munini top paikha hwnkhe no bo khulumwi nai, bo bini gana achugwi nai, bono kok swngnani nangkha. "Hei Bhagwan muni, nwng kaisa ani je bejalno ano somosya somadhan khlai rwgardi," hwnwi nai bo o munino khulumnani nangkha. Tai bo bini je keles wngmani, bini je poribaro walai suklaimani no sai khna rwkha je ani poribaro ani bihik ano aswk khe keles rwo, aswk khe sasti rwo, aswk khe rang puisa no twinai, kanmung chumung no twinai, chamung nwngmung no twinai, tai ang je jena samung khlaina phano kebengmung wngwi nai, bebakno fail wngwi nai, samung rok jotono tangthokliya, tongna bo tongthokliya, tangna bo tangthokliya, belai kheno keles wngwi bejal wngkha. Tai aboni bagwino chana nwngnani bo teibo obab wngnani nangkha. Tai tabuk khe mairung kolsa kolnwi manaswrwkno ang belai kheno dukha hwnwi nai je o munino Ram Anand sanani nangkha. Mungsa mungsa upai khlai rwgradi, tai buddhi khlai rwgradi. Ang da tongna rwngya wngkha, tai ani bihik da tongna rwngya wngkha, ano mungsa mungsa lama rwgradi hwnwi bo kwlai khulumnani nangkha. Je chwlarok sai manwi jodi o bwrwirokni mungsa manwino tibrwi nai kusub kaham khe, abo hai sai manwi kusubnairokno borokni poribarokno rang puisa bo belai kheno alaida wngo. Hwnkha hwnkhe o muni sanani nangkha, bo bwrwirokni manwino je tibrwi kusub kaham khe je Mata Lakshmi bo khusi khlainai je rangchakni watwi, rangni watwi je jena samung bebsa tangrini pholi rw hwnwi nai, abo wngkha ang nono saono hwnwi o Ram Anand no sakha. Tei o Ram Anand je o muni no doti doti khe swngna nangkha, hwnkhe Bhagwan, nwng ano dati dati khe sasidi, o je bo manwi bwrwirokni manwino kusubini tibrwkha hwnkhe ang je rang puisa alaida wngnai hwnwi nai je o muni no swngnani nangkha. Tei o muni sakha, tamni le aswk nwng dati dati aswk nwng khwnana muchung kha ba, kisa doijon narakdi, tai nwng omo businani hwnkhe nono ang kaisa kothoma khlainai, sainai, busirwano. Tei o kothomano nwng belai kheno kaham khe khunju kukrwk khlainai, giyan rwnai nwng khnanani nangnai. Tamo khe odek modek je giyan manai rok wngkha, borok wngkha je bithi hai khe bis bai baksa soman wngo, belai kheno dangerous wngo. Tei aboni bagwino nwng kaham khe o kothomano buchiwi je o bo bwrwi rokni manwino je tibri kuchuk kaham khe je Mata Lakshmi khusi khusi khe rangchakni watwi bongni nukhungo warwi rw hwnwi nai o muni sanani nangkha. Tai o Ramanand sakha, "Nwng kothoma kaham kheno sadi, ang kaham kheno je khunju kwkrwk khlai giyan rwi khwnawano," hwnwi nai sanani nangkha. Tei aphuru khe je o muni kothoma sanani nangkha. Kaisa para o je rangchak taknai hwnwi nai tongo. Tai o rangchak taknai wngkha belai kheno gwnang wngwi tongnani nangkha. Tamni bagwi hwnmani hwnkha khe bo saimano je bini bihikni bo manwino tibri kuchuk kaham khe je Mata Lakshmi khusi khusi khe je rangni watwi, rangchakni watwi warwi hwnwi nai bo saimanjakni bagwino je o rangchak taknai bini bihikno abo khe khlaino bo tabuk khusi khusi khe bini poribaro je belaino tongthotok, belaino chathotok, tai waisa phano aaj porjonto bini bihik bai walaiya khu. Belai kheno hamjaklai tonglainani nango, tai belai kheno suksui khe tonglainani bo nango. Tai a parani bororok je o je rangchak taknaini poribaro nugwi nai belai kheno musulainani nango. Tamni bagwi hwnkhe borok hai tongthok chathok, tai borok hai hwichangni kisimo walaiya, tai ha hi kemang tongo. Aborokno nugwi bongni parani bororok mar kheno musulainani nango. Tai obo hai khe boni khobor, boni poribarni khobor salaite salaite hwnkhe no kaisa rajani khunjuo kwlai rinani nangkha. Tai o raja khwnainai belaino uanajakha. Borok kwnwi hwichangnwi aswk khe hamjakmani je khobor khwnaui tai walai suklaibo wngya tai rang puisabo obab kwrwi hwnwi je rajano sai hwnkhe no raja uanajaknani nangkha. Aphuru khe raja sanani nangkha, "Dul buinai rwbaigradi, je ani rajyoni bororokno. Tini ni simi, tini horni simi je jani jani nogo jotono je gini chati chwng rwnani nangnai. Tai o chati thwiyasakno horo chwng rwnani nangnai," hwnwi nai dul bu rwbaidi hwnwi nai je porojarokno saklai, soinyorokno saklai rwnani nangkha. Tai a soinyorok je bebak parao no thangwi nai dul bui rwnani nangkha, je chini mohora sao je horaya sakno je thokni gino je horaya sak chati mwchwngwi jotono ma tongbainai hwnwi nai dul bui rwbainani nangkha. Tei aphuru khe je Maharani rajano swngnani nangkha, "Nwng omo tangwi je o thokni gino ba nwng horo aya sakno mwchwngdi hwnwi ba nwng ba dul bu rwkha, aboni karon tamo, otho tamo?" hwnwi nai Maharani rajano swngnani nangkha. Tei aphuru khe raja sanani nangkha je bo thokni gi no aya sakno je chati mwchwngwi tonwi manai, abo haini nukhungo keboni nukhung bono walai suklai wngya, tai sob somoino borok hamjaklaimangno tongnai, tai rang puisa bo sob somoino alaida wngnai hwnwi nai je Mohora sanani nangkha. Tai aboni bagwino je ano rajyoni bororok hwichangnwi belaino hamjaklai tonglaithwng, tai rang puisa bo manthwng, aboni bagwino borok horaya sakno je o thokni gi no je chati sogwnang khlaiwi horaya sak mwchwng laithwng hwnwi nai ang dul buri sarwi rw hwnwi nai Maharani no sanani nangkha. A dinni horo hwnkhe no jotto porjarokno je o gini thokno chati sogwnang khlaiwi chwngsa khe chwng rwbainani nangkha. Tamo khe hakhe chwngte chwngte kheno je hor thugwi thangkha hwnkhe no bebakno thwi thangbainani nangbaikha. Tamo khe kaisa jagao khe dik dik horaya sakno chwngwi tongnani nangkhu. Abo sabo hwnkhe je o rangchak taknai, je o bihik bai khe belai kheno prem khe tongnai, bini nogo hwnkhe horaya sakno chwngwi tongnani nangkha. Tamni bagwi hwnkhe je o rangchak taknaini bihik horaya sakno bo je o gini thokno bo chati sogwnang khlainai, agi phuruni simi phano bo mwchwngwini hor a ayu. Mata Lakshmi bono hamjagwi nai belai kheno susuki bo rwo tei rang puisa bo rwo hwnwi bo sajago. Tai je o rangchak taknaini bihik Bo sob somoino Lakshmi pujano puja bo rwo hwnwi nai sajago. Tai aphuru kheno o je rangchak tangnaini bihik wngkha je bini bwsaino bo bwkha bisingo hwnkha khe belai belai kheno chajakya hwnwi sao. Tamni bagwi hwnkhe je o rangchak tangnaini je bo waisa phano kok naya mang. Je o rangchak tangnai hakhe sadi, hai khlaidi, hai wngdi hwnkha hwnkhe tai bini bihik bo kisa phano kok naya mang, bisingo hwnkhe obo hai khe mang choli tongna nango hwnwi bo sajago. O rangchak tangnaini bihik wngkha bini issa mote, tai bo keboni phano kok naya, bwsaini bo kok naya khe mang choli tongnani nango. Tamo khe hakhe choli tong phano je o rangchak tangnai bwsai bo kunu phano wngjakya. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi bini bihikno bo je mana khlaikha, je jena kok sakha hwnkhe teibo kwrwi kwrwini walaimung phainai hwnwi nai bo bini bihikno je isa kheno bini bihikni muchungtwi khe bo tonani nango. Tai o rangchak tangnai wngkha bo bini nukhungo walai sulai hamjakya. Tai walai sulai khlaiya wngnani bagwi bini bihikno bo je isa kheno bini muchungtwi khe tongthung hwnwi nai bo graijo naiwi khe bihikno tonani nango. Aphuru kheno raja bebakno guriwi nainani nangkha je saboni nogo chati sogwnang je aya sakno swngkha hwnwi nai. Tai o sunar je o rangchak taknai bini nogono aya sak je chati sogwnang swngnani nangkha. Aphuru kheno raja bai rani kok salainani nangkha je o sunar bai je sunarni bihik song borok tangkhe gwnang kha, borok tangkhe aswk poribaro sukhi tongman, tangkhe borok aswk je o chati sogwnangno je bwthaiwi tonwi man, abo borok salainai raja bai rani kok banglainani nangkha. Tai raja hwnkha ba hwnkha je bwsai samung kaham tangmani bagwi se borok gwnang khao hwnwi nai raja sanani nangkha. Tei rani hwnkhe bo saokha je a sunarni bihik, a je rangchak tangnaini bihik, bo se mwtairokno pujima bai se. Tai bini bihikni gunwi se je borokni nukhungo suk santi phaio hwnwi nai, je raja bai rani jolijak lainai, borok bukhuknwino twinai walainani nangkha. Belaino mwnwi kothok, agi parani borok se je borok kwnwi hamjaklaimano risi nanglainai musulaio hwnmale, takhe raja bai rani se kok banglai walailainani nangsiru. Tei omo khe walailai tonglaima jora hwnkhe je montri phainai swngpaina nangkha, Maharaj norok kwnwi tangwi aswk walailaina nangkha hwnwi nai je montri phai swngpainani nangkha. Tai aphuru kheno montri no je raja bai rani borok salaina nangkha, bokho bo sunar je chwlani dartwi se poribar suk sukingo hwno. Tai je Maharani hwnkhe sana nangkha bwrwi bihikni dartwi se bini poribar suk sukingo hwnwi nai kok banglainani nangkha. Tai aphuru khe o montri omono budi rwkha, Maharaj, je o sunar je rangchak tangnaini bagwi da borok gwnang kha, tai bihikni bagwi da borokni poribar suk sukingwi gwnang kha, abo norok nainani khe porikha kaisa nai mano hwnwi nai je Maharani bai je rajano budi rwnani nangkha. Tai borokno je porikha khainani hinkhe omo hai khe ma khainai. Soinik masano ringhorwi nai borok omo hai khe budi chapnani nangkha, nwng thani je o rangchak tangnaino thangwi nai saidi je nwng nini bihikno yakarwi kagwi rwdi, hwnkha hinkhe nono desh khaksa bagwi rwnai, tai dhon sompoti bahaino raja nono odek odek khe bagwi rwnai hwnwi nai nwng o rangchak tangnaino thangwi saidi. Nwng sudu nini bihikno simi se ma yakarnai, hwnkha hinkhe nwng desh khaksa manai, tai nwng rangchak risa bebakno alaida khe nwng desh khaksani raja wng manai hwnwi nai thani o je rangchak tangnaino saidi hwnwi bini soinyono dagi rohornani nangkha. Tai aphuru kheno je o soinyorok thangnani nangkha je o rangchak tangnaini aro. Tai bihik hwnkhe ba nogo kwrwi. Tai o rangchak tangnai hwnkhe ba a dino bini beparini je samung pailai wngma bai khe nogo tongnani nangkha. Tai aphuru khe o rangchak tangnaino sanani nangkha je nwng nini bihikno kagwi rwdi, nwng nini bihikno kagwi rwkha hwnkhe nwng desh khaksa manai, tai rangchak risa nono odek bagwi rwnai, tai nwng desh khaksani raja bo wngnai hwnwi nai sanani nangkha. Tai aphuru khe o rangchak tangnai kisa phano chajak liya, nini Maharajno thangwi saidi, ang ani bihikno kunu dino kagwi miya, ang rangchak risa tai desh khaksa bo nanani nangya hwnwi nai nini Maharajno thangwi saidi hwnwi nai je o soinikno sanani nangkha. Tai aphuru khe o rangchak tangnaini porikha hwnkha khe bihikno hamjakmani pass no wnglainani nangrakha. Tai ulo khe aphuru khe Maharanini je porikha wnglainani nangkha, je o rangchak taknaini bihikno porikha khailainani hwnkhe bahai khainai. Hwnkha hwnkhe haino hai soinyono ringwi nai borok dagi rohorna nangkha thani je o rangchak taknaini bihikno saidi, nwng nini bwsaino bwtharwi khibikha hwnkhe nono raja nwng bai kaijakna phu, tai rangchak risa nono kwbang kwbang double double khe maharani khlai tongna phu hwnwi nai norok o je rangchak taknaini bihikno thangwi saidi, tamo khe nwng bwsaino bwtharna nangnai hwnwi nai saidi hwnwi nai je raja dagi rohornani nangkha. Tai soinyorok thanglainai koi kubuino a sunar bo a je rangchak taknai bo nok kwrwi sani je bihikno sanani nangkha, nwng nini bwsaino bwthardi, bwtharkha hwnkhe nono maharani swnamnai, tai nono desh khaksa tai rangchak risa belaino kwbang khe rwnai hwnwi nai bihikno sanani nangkha. Tai aphuru khe o rangchak taknaini bihik saka, ang ani bwsaino bwthar khibnai, tai ano norok je kok rwmani mote desh khaksa hai khe maharani ma khlainai hwnwi nai je o rangchak taknaini bihik sanani nangkha. Aphuru khe o soinyo swngnani nangkha, nwng nini nwsaino bwtharo, abono chwng bahai khe khobor manwi sai manai hwnwi nai je o soinyorok o rangchak taknaini bihikno swngnani nangkha. Tai aphuru khe o rangchak taknaini bihik sanani nangkha, jephuru ani o je chati sogwnang horo mwchwngano, mwchwngwi nai jephuru thwiyano, aphuru hwnkhe no ani bwsaino ang bwtharwi khibinai hwnwi nai borok sanani nangkha. Tai aphuru kheno soinyorok o kokno je maharani bai raja tei montrino thangwi sanani nangkha. Tei aphuru khe raja belai kheno jolijakna nangkha, mo twma bwrwi je nijini bwsaino bwtharwi ba maharani bang phainani, abai khe uansuknai choritro kharap, bo ba pal khaya se bwla, bo bwsaino bwtharnai jat se bwla hwnwi nai raja jolijaknani nangkha. Tei aphuru khe raja uansukha je thangrarik dori bo jodi bini bwsaino bwthai chani norok basi rwna nangnai, o bwrwi soisino bwsaino bwtharnai, norok dori thangnwi norok basi rwdi hwnwi nai soinyorokno dagi rohornani nangkha. Tai sal tong sinino o soinyorokbo thanglainani nangkha je o sunarno je bihik bwtharwi phano khibnai se hwnwi thangwi nogo habwi nai naimale bwsaino se degar bai chakur bai khe yorwi nai bwtharwi se khibikha sal tong sinino. Tai aphuru kheno je soinyorok khaisigwi nai Maharajno sanani nangkha je hai khe bwtharwi se khibsilapkha hwnwi nai. Tai aphuru khe raja jolijagwi nai o bwrwino khaui nai twi phaidi bono hwnwi nai rajmehelo talangwi thanglaikha a bwrwino khaui nai duri bai khe. Aphuru khe raja swngnani nangkha, nwng nwsaino tamni bagwi o bai khe bwthar je nwng maharani wngnani akonani hwnwi sajakma bai ba nwng bahai khe bwtharwi man, tai nini nwsai le nono bwtharnani bagwi hai khe ba nono yakarwi kabnani bagwi je desh khaksa rwna hwnjakmani nwsai khe bole yakaya, nwng khe bole tangwi je tini nwsaino bwtharwi nai, nwng tini o bahai khe hor wngya sini no bwthar khibna nang hwnwi nai Maharaj swngnani nangkha. Tai ulo khe a bwrwi sanani nangkha, aphuru khe a bwrwi sanani nangkha, ani bwsai bai ang homnino tekto, kelesh tai sasti mang manphlai tongnani nango hwnwi nai Maharajno sanani nangkha. Tai aphuru khe Maharaj jolijagwi swngkha, nono tam tam kelesh khlai, tam tam nono sasti rikha ba hwnwi nai Maharaj swngphuru hwnkhe no o bwrwi sakha je, homnino bo ang bai horo chasmai tongna phuru hwnkhe bo ani khunjuni ukologo bo sobsomai yasi tib rwo. Tai tib rwmani pore hwnkhe ani khunjuni ukologo bo bwslai bai khe se swlago. Tai aboni bagwino ang belai kheno tong sasti tong kosto wngmangno bo bai a jora tongwi phaikha hwnwi nai Maharajno sakha. Tai aphuru khe Maharaj swngkha je nini nwsai o bahai khe swlaiya sani, tai o bahai khe khunjuo mihimya sani, tibriya sini, aphuruni chai swkang hwnkhe norok gwnang tong bigra hwnwi nai Maharaj swngnani nangkha. Ihi, chwng agi belai kheno bigra tongmani si, tai bo jephuru ani o khunjuo tib rwui nai swlaknani nangkha hwnkhe aphuruni simi kheno chwng gwnang khai phainani nangkha hwnwi nai je Maharajno sanani nangkha. Tei o kothoma samani pore hwnkhe no o muni je Ram Anandno sai khna rwkha, bwrwini bo jagao chwng tib rwui nai nijini bwslai bai khe swlakha hwnkhe a jaga Mata Lakshmi khusi wngwi nai je rang ri rangchak risa bebakno alaida watwi warwi rwo hwnwi nai Ram Anandno sanani nangkha. Tei Ram Anandno o muni sakha, nwng tabuk busi da mankha je o kothomano hwnwi nai. Hinkhe Ramanon khulumwi sanani nangkha, ang belai kheno kaham khe busikha o kothomano, tai tinini simi hinkhe ang ani bihikno obo hai kheno je tip rwui nai kusupnani nangjinai hwnwi nai Ramanon khusi khusi khlai thangwi phirogwi nai bini bihik bai khe bo abai khe khlainaino, tai bini je nukhungo bo rang puisa alaida wngnani nangkha. Tai je Baba Mahadev bo haino je o Gorur Devno o kothomano saui khna rwnani nangkha. Tai o Gorur Dev Baba Mahadevno donno ho, donno ho hwnwi nai khulumwi nai bini prosnoni utor manwi khusi khusi khe bo thanani nangkha. Phaidi hwnkhe khajang takhuk tei bukhuksong norok kothomano khwnainai belaino khwnatokjak khwna, taibo kaham kaham ano Kokborok kothomano norok khwnana muchung hwnkhe like, comment, share tei subscribe bell icon khaina bagwi ta pokdi, jate teibo phainai kaham kaham video nai mana twi. Tinini bagwi aswkno sitwng, norok jotono kaham tongdi, jotono hambai tai khulumbaikha.